Бур ӵукнаен! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Белых. Йӧ вылэ султонлы сӥзьыса, Ижкарысь Свято-Михайловской собор вӧзын йӧ скульптураослэсь адӟытон усьтӥськиз. Со туэ витетӥзэ арзэ ини радъяськиз. Озьы ик йӧлэсь лэсьтӥськемъёсты адӟыны луэ ошмесъёс дорысь но. Туэез выставка «Ангелъёслэн но архангелъёслэн карзы» шуыса нимаське. Адӟытонэз дасян капчиен ӧз сётскы. Куазь шуныт возиськемен, ӵурысь ваем йӧэз ог-огез борды лякылыны ӧз быгатэ. Соин ик уйёсы салкымгес дыръя тыршоно луиз. Но йӧ вылэ султон праздниклы выставка вуттэмын. Усточиос пӧртэм символъёсты лэсьтӥзы, кезьытъёсыз улӟытӥзы, улон шукчыны, шуыны луоз, шукчыны быгатӥзы. Соос собор но ошмес котыръёсты тулысозь чебертозы. 24 манет но 32 коньы интые 26 манет но 4 коньы. Тазьы воштӥськиз трос нылпиё но уксёлы шугъяськись семьяосысь пиналъёсты школаосын сюдонлэн дуныз. Мар пӧраны луэ 26 манетлы? Кытчы тыре-а пиналъёслэн шӧдскымон-а та юрттэт семьяос понна? Та юанъёслы валэктон таяз адӟытонамы. Алнаш ёросысь Байтэрек школаын 127 пинал дышетске. 37 нылъёс но пиос трос нылпиё, эшшо 22-ез коньдонлы шугъяськись семьяосысь. Ваньзэ соосты толшорысен 26 манет но 4 коньы тыр сюдо. Уксёлэн быдӟалаез ортчем арен ӵошатыса ог 2 манетлы йылӥз. Конечно, дуныз обедлэн намного больше луэ, но за счёт школьных продуктов, самообеспечения шуиськом ни, за счёт этого ми дунтэмгес луэ со милям. Байтэрек школаын асьсэ сад-бакчазылы луыса гинэ пиналъёссэс кӧт тырмон сюдыны быгато. Салат, шыд одно ик кыкетӥез. Татын шаерысь мукет школаосын сямен ик меню кык арнялы азьпал кылдытэмын. Сьӧд чабей но юды кенер ӝукъёсты туж сиемзы уг поты, шуо столовыйын ужасьёс. Но яратоно картовка пунэмзэс нуналлы быдэ сиськон радлыке пыртыны уг яра. Туэ засуха пормаке но вал, быдэс толэзь зоръёс ӧй вал ни дорын. И весь кисьтаса. Татьяна Васильева данъяськыса возьматэ тулыс, гужем, сӥзьыл ӵоже ужам ужзэс. Асьсэ кужыменызы будэтэм бакча сиён быдэс арлы тырме, гужем лагерьлы но кыле на. Данъяськыны вань маин, соосты дунъязы Россия вожвылъяськонын но. Байтэрек школа аслаз бакчаеныз вормисьёс пӧлын вал. Но горд кушман, кешыр, картошка — та ваньмыз ӧвӧл на. Вань кык улмопу садмы, бадӟым улмопу садмы. Отысь умоен ми сюдӥськомы сӥзьыл, основном ученикъёсмес, сентябре, октябре. Милям полностью коридорын миськыса, тазикъёсын пуктӥськом улмо, и кӧня сиемзы потэ, сомында ик сиё. Озьы ик ӧм пуктӥське, соос, пиналъёс ведь соос, соос пырыны турто садэ. А садэ пырозы, усёзы, миськытэк но сиёзы. Соин ик туртӥськом, чтобы асьмеос ик, чтобы ваньзы мед сиёзы. Дима Семёнов семьязы бадӟымез, вӧзаз пичи сузэрез но выныз будо на. Солы луыса ик пияш школаын дунтэк кӧтсэ тыре. Анай-атаезлы пизы понна толэзьлы быдэ 400 манет тырыны секытгес ик луысал. Если бы мы платили за детский сад полную сумму на двоих детей и ещё в школе за обеды полную сумму, то для нас это было бы накладно. Та семьяын коньдонэн шугъяськонъёс кылдо ке но, соосты вормыны быгато ик. Со уг шӧдӥськы ӝӧк вылазы но, пиналъёслы басьтэм шудонъёсын но. Нош мукетъёсаз вань ук ньыль-вить пинал вордӥсьёсыз но. Таӵе учыръёсы шӧдскымон юрттэт луэ «Детское и школьное питание» элькун программа. Та бюджетысь ӝыны арлы 47 миллион манетлэсь ятыр коньдон висъямын. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нырысетӥез автобус маршрут кылдӥз Якшур-Бӧдьялан. Отын улӥсьёс кема возьмазы сое. Черкогурт ялан бадӟыма, выль микрорайонъёс кылдо. Али Якшур-Бӧдьяез котыръясь автобус нуналаз ньыль рейс гинэ лэсьтэ: кык пол ӵукна, кык пол ӝытазе. Интыысь кивалтӥсьёс со понна юри дугдылон интыос лэсьтӥзы, сюрес вылэ знакъёс пуктылӥзы. Маршрутлэн кузьдалаез 20 иськем, 14 дугдылонни. Автобусын одӥг пол мынон 20 манет сылэ, пиналъёслы кык поллы дунтэмгес, пенсионеръёслы но быдэс дун. Таксиен ӵошатыса, автобусэн мынон-ветлон трос поллы дунтэмгес усе, шумпото табере черкогуртын улӥсьёс. Та нуналъёсы «Удмуртия» издательстволэн ӵыкысэз эшшо одӥг бичетэн узырмоз. Печатьысь вуыны кулэ суредасьлэн Василий Морозовлэн ужъёсыныз каталог. Суредан удыслы сӥзем сериын потӥзы ни Расиф Батыршинлэн, Вячеслав Михайловлэн, Пётр Ёлкинлэн но шаерысьтымы мукет тодмо художникъёслэн ужъёсынызы бичетъёс. Ӵемысь кагаз вылын быдэстэм картинаосысь адӟыны луэ кисточкаен ортчем пытьыосты, сурам буёлъёсты, лушкем вужеръёсты. Нош печатлам суредъёсын сыӵе аспӧртэмлыкъёс чылкак мукет сямен адӟисько. Лыдӟисьёсмылэн ӵошатэмзы луэ, кызьы потэм тани та сурет, тани та картина книгаын, нош кызьы со зэмзэ но, вот, кызьы со зэмзэ но суредамын художникен, кыӵе пӧртэмлыкез вань кагаз вылын, но кыӵе со, вот, адӟем сое художник. Эмъюмъёс интые крезьгур. Элькун госпитальын ожысь ветеранъёс понна арнялы быдэ концертъёс радъяло. Татчы школьникъёс, артистъёс, крезьгурчиос асьсэ мылкыдзыя лыкто. Калык кырӟанъя «Инвожо» ансамбльысь артистъёс 30 ар пала ужатозязы нырысьсэ пӧртэм ожъёсы пыриськем ветеранъёс азьын кырӟало. Валало, ӵапак таӵе учкисьлы кырӟанъёс туж кулэ. Соос туж шумпотыса возьмало, тани татчы пуко ини соос ко мне, ну, шуо, ку вуод ини, ку потод ини сцена вылэ, шуо, юало, вот. И ми понна со туж шумпотон. Раз ми кырӟаськом, эктӥськом, и калыклы со туж шумпотыса пумитан луэ. Вот. Ми шумпотӥськом со понна. Висёнэз вунэтоно воксё, шулдыр потэ. Кырӟамзы, эктэмзы, ваньмыз ик шулдыр потӥз туж. Кытӥяз бӧрдэм но потэ, пинал дырез но буре вайыса. Госпитальын бадӟым ожысь ветеранъёс гинэ ӧвӧл, чечен ожмаськонэ пыриськемъёс но. Эмчиослэн но крезьгурчиослэн верамзыя, таӵе концертъёс мылкыдэз ӝуто, озьы эмъяськыны луонлыкъёс будо. Прежде всего, конечно же, это функция оздоравливающая. Они всегда хорошо лечатся то заболевание, когда человек находится в хорошем расположении духа, всегда он в приподнятом настроении, он готов получать лечение. Лечение это у нас складывается не только из медикаментов. Госпитальын концертъёс кык ар ӵоже радъясько ини. Арнялы быдэ татчы лыкто пиналъёс, артистъёс, крезьгурчиос, озьы ик быдэс оркестръёс, ансамбльёс. Котькуд пумиськон ветеранъёс понна дуно но кулэ. Пётр Пушкин, Дарья Антонова, Григорий Фомин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Спорт улонысь. Нуналысь нуналэ олимпи тыллэн эстафетаез Сочи дорысь матэктэ. Шудонъёслы кутскон сётыса, сое ӝуатозы 7-тӥ тулыспалэ. Ижын олимпи тылэз нуыны 150 адямилы оскемын вал. Ваньзы ик соос факелъёссэс асьсэлы басьтӥзы. Ижкарлэн тӧроезлэн воштӥсез Ирина Теслева верамъя, эстафетае пыриськемъёс школаосын яке предприятиосын пумиськылонъёс ортчытъяны дасесь. Озьы калык тодмо но дано адямиосын пумиськем сяна, ас синъёсыныз факелэз но адӟыны быгатоз. Нош карлэн олимпи чашаез возьматыны поттэмын Ижкарысь спортлэн данэзъя музее. Тани ӵукна понна ваньмыз. Выль иворъёсын адӟытонмес учкелэ ӝытазе 7 час но 40 минутэ. Пумиськытозь, чебер нунал.